adalah sebuah planet yang istimewa dari sekian banyak planet yang ada di ruang angkasa. Jika dilihat dari luar angkasa, bumi kelihatan sangat berbeza dibanding benda-benda lainnya. Bumi dan langit dengan segala isinya adalah kerajaan atau kekuasaan Allah yang sangat baik, tertib, teratur dan sempurna. Tiada cacat sedikit pun di dalamnya. Makhluk dan beragam jenis dan jumlahnya semua tunduk kepadanya. Semua memperoleh makanannya serta dapat hidup dengan tertib, harmonis, berkesinambungan secara terukur dan tepat. Sebagai umat Islam, kita hendaklah memperluaskan ilmu pengetahuan tentang kekuasaan Allah dalam menciptakan bumi dan menikmati tanda-tanda kebesarannya supaya kita benar-benar menjadi hamba yang bersyukur. Objektif kajian mempunyai 3. Yang pertama adalah menguraikan proses-proses penciptaan bumi. Yang kedua adalah menjelaskan fenomena alam tanda kekuasaan Allah. Dan yang ketiga adalah memahami kemah penciptaan bumi. Proses penciptaan bumi ini ada 3 hadis yang berkaitan tentang penciptaan bumi. Yang pertama adalah surah Qaf ayat 37 yang bermaksud, dan sungguh kami telah mencipta langit dan bumi dan apa yang ada antara keduanya adalah 6 masa dan kami tidak merasa letih sedikit pun. Yang kedua adalah dari surah As-Sajdah ayat 4 yang bermaksud Allah menciptakan langit dan bumi serta segala yang ada di antara keduanya dalam 6 masa. Kemudian ia bersemayam di atas arasy. Kamu tidak akan beroleh sebarang pun nolong dan pemberi syafaat selain dari Allah. Oleh itu tidakkah kamu mahu insaf dan mengambil iktibar untuk mencapai keredaannya. Al-Hadid ayat 4 yang bermaksud, dialah yang telah mencipta langit dan bumi dalam 6 masa. Kemudian ia bersemayam di atas arasy. Ia mengetahui apa yang dimasuk ke bumi serta apa yang keluar daripadanya dan apa yang dikeluarkan dari langit serta apa yang naik padanya, dan ia tetap bersama-sama kamu di mana sahaja kamu berada, dan Allah Maha melihat akan apa yang kamu kerjakan. Masa pertama, dan apakah orang-orang kafir tidak mengetahui bahawasanya langit dan bumi itu keduanya dahulu adalah sesuatu yang padu. Kemudian kami pisahkan antara keduanya. Dimulai dengan sebuah ledakan besar Big Bang sekitar 12 hingga 20 milion tahun lalu. Inilah awal penciptaan matahari, tenaga dan waktu. Ledakan pada hakikatnya adalah pengembangan ruang. Matahari yang mula-mula terbentuk adalah daripada hidrogen yang menjadi bahan dasar bagi bintang-bintang generasi pertama. Hasil dari ledakan antara gas-gas hidrogen menghasilkan unsur-unsur yang lebih berat dan padat seperti karbon, oksigen serta besi. Ledakan ini juga disebut nukleosintesis Big Bang. Seterusnya, masa kedua, dialah Allah yang menjadikan segala yang ada di bumi untuk kamu dan dia berkehendak menciptakan langit, lalu dia dijadikannya 7 langit dan dia maha mengetahui segala sesuatu. Surah Al-Baqarah. Pada fasa ini, proses pembentukan langit berlaku. Umum ketahui bahawa langit yang berwarna biru adalah disebabkan pantulan cahaya matahari oleh partikel-partikel di atmosfera. Di luar atmosfera, langit tidak lagi berwarna biru. Bahkan yang ada hanyalah titik cahaya seperti bintang, galaksi dan benda-benda lainnya. Jadi langit bukanlah hanya kubah biru yang ada di atas, melainkan keseluruhan yang ada di atas sana. Bintang-bintang, galaksi dan benda-benda langit lainnya. Maka itulah hakikat langit yang sesungguhnya. Adapun dalam fasa ini, pembentukan bintang-bintang di dalam galaksi masih berlaku sehingga ke hari ini. Seterusnya, masa ketiga. Pada fasa ini, penciptaan alam semesta adalah proses penciptaan tata surya, termasuk bumi. Selain itu, pada fasa ini juga telah terjadinya proses pembentukan matahari yang berlaku sekitar 4 hingga 6 juta tahun yang lalu. Protobumi, iaitu bayi bumi yang telah terbentuk terus berorientasi mengelilingi matahari di atas paksinya serta menghasilkan fenomena siang dan malam. Sebagaimana yang Allah Subhanahu Wa Taala firman dalam ayat
An-Nazl ayat 29 yang bermaksud dan dia menjadikan malamnya gelap gelita dan menjadikan siangnya terang benderang. Fasa keempat. Bumi terbentuk daripada debu-debu antara bintang yang dingin mulai menghangat dengan pemanasan daripada cahaya matahari dan pemanasan dari dalam endogenik dan juga daripada unsur-unsur radioaktif di bawah kerak bumi. Akibat pemanasan tersebut, batuan-batuan di bawah kerak bumi menjadi lebur. Antara lain muncul sebagai lava dari gunung api. Batuan basalt yang menjadi dasar lautan dan granit yang menjadi batuan utama di daratan merupakan hasil daripada pembekuan leburan tersebut. Pemadatan yang berlaku di kerak bumi akan menjadikan dasar lautan dan daratan yang terhasil itulah yang dimaksudkan sebagai hamparan bumi. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, dan bumi sesudahnya itu dihamparkannya, daripada ayat An-Nazl ayat 30. Kelima, hadirnya air dan atmosfera di bumi yang menjadi syarat terciptanya kehidupan di bumi. Sebagaimana firman Allah SWT, dan dari air kami jadikan segala sesuatu yang hidup. Al-Anbiya ayat 30. Masa keenam, fasa keenam dalam proses penciptaan alam ini adalah dengan lahirnya kehidupan di bumi yang bermula daripada makhluk bersel, tunggal dan tumbuh-tumbuhan. Adanya tumbuh-tumbuhan dan proses fotosintesis sekitar 2 milion tahun lalu menyebabkan atmosfera bumi mulai terisi dengan oksigen bebas. Pada masa ini juga, proses geologi yang menyebabkan lipatan atau mambatan pelat tektonik akan menyebabkan terhasilnya rantai pegunungan di bumi terus berlanjutan. Seterusnya adalah fenomena alam, tanda kekuasaan Allah. Dia mempunyai dua. Yang pertama adalah siang dan malam silih berganti. Yang kedua adalah sumber cahaya matahari dan bulan. Dan dia yang menjadikan malam dan siang silih berganti bagi siapa yang ingin mengambil pelajaran atau bagi yang ingin bersyukur. Surah Al-Furqan ayat 62. Proses kejadian siang dan malam terjadi disebabkan putaran bumi. Disebabkan oleh faktor ini, maka sebahagian bumi yang terlindung daripada cahaya matahari mengalami kegelapan yang dipanggil sebagai malam. Manakala bahagian bumi yang terdedah dengan cahaya matahari dipanggil sebagai siang. Proses ini berlaku kerana bumi berputar di atas aksinya sambil berputar mengelilingi matahari. Yang kedua adalah sumber cahaya matahari dan bulan. Dialah yang menjadikan matahari bersinar dan bulan bercahaya. Surah Yunus ayat 5. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala telah menciptakan langit dan bumi. Dialah yang telah menjadikan matahari bersinar pada waktu siang dan rembulan pada waktu malam. Allah menciptakan matahari bersinar dengan cahayanya yang menyinari planet-planet yang menjadi pengikutnya sehingga timbul sinar untuk semua makhluk yang hidup. Dengan cahaya itulah maka manusia dapat mengetahui apa sahaja yang dilihat dan mengerjakan segala urusan kehidupan. Seterusnya adalah hikmah penciptaan bumi. Bumi kami hamparkan, kami adalah sebaik-baik zat yang menghamparkan. Surah Az-Zariyat ayat 48. Pertama, seluruh isi bumi adalah hikmah Allah Subhanahu Wa Taala kepada umatnya. Nikmat-nikmat tersebut dapat dimanfaatkan dan dipakai oleh makhluk yang berada di bumi. Yang kedua, bumi diciptakan sebagai tempat menetapnya manusia, tempat tinggal yang melindunginya dari panas dan dingin, sebagai tempat penguburan atau penimbunan segala sesuatu yang baunya dapat mengganggu dan sebagainya. Yang ketiga adalah diciptakannya gunung-gunung di muka bumi. Allah menciptakan gunung-gunung kerana manfaatnya yang banyak, di mana tidak ada mengetahui semuanya kecuali Allah. Gunung menyimpan banyak air dan tanaman yang bermacam-macam. Bahkan, gunung menjadi tempat tinggal manusia. Semua itu dapat dimanfaatkan manusia untuk memenuhi keperluan hidupnya. Bumi yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan kesempurnaan keseimbangan yang memungkinkan tercipta kehidupan untuk manusia dan makhluk lainnya.
Alangkah bijaknya manusia apabila menjaga keteraturan dan keseimbangan yang telah disediakan untuk kehidupan manusia itu sendiri, sehingga tidak terjadi kepincangan dan ketidakseimbangan yang akibatnya menimpa manusia itu sendiri. Dalam keadaan bumi yang nyaman ini, sangat rugi apabila manusia hidup dalam kesia-siaan, tidak bersujud mengakui adanya Tuhan yang telah menunjukkan keberadaannya melalui ciptaannya yang sangat mengagumkan ini.